Thokozani Parafin Suze Kandokola Cape Town. Hayi ke abantu ndibanikile amaphupha abo, into zamaphupha abo. Dala bendibuza ngamaphupha abantu abaninzi. Okay, kuzongena uDisemba ngabantwana bazogqiba ubhala, abanye abantwana bayaxhuzula, kodwa umntwana ungamsi ehlathini exhuzula egula. Siyakwazi uyibetha loo mxhuzulo lowo 1 day 2 days, uthi umse ehlathini ube lo moya uxhuzula esi sigulo silahlile. Ngenzeka mayifika phaa amagqirha amfumane kamandi ngaphakathi. Abanye abantwana izinyoka zabafazi ziyazifihla kuye, athi mayifika phaa entabeni ehlathini zivumbule ezaa zinto bezilindele ezaa zikhatha zabasehlathini zizamfumana kakuhle. Abantwana bayaqiniswa baze ehlathini, bayaqiniswa. Qinisani abantwana manizohlathi, izinto zenzeka phaa, bayayazi bakufumana kamandi phaa, uzawube ungena-chance, bayakuthwebula kamandi. Sala abantwana ehlathini ezinyangeni kuDisemba, siya kuDisemba bazogqiba ubhala abantwana, sibaqinise abantu baphile. Gogo Parafin 073 730 44 24. Insizwa yaKaNdobole iwotshi elibhaca Ngwanya Camaguini Thokozani.